Сыктывдінса Ипать грездысь храм мӧвпалӧны консервируйтны локтан воӧ. 150 вося стрӧйба дзик киссян выйын. Кольӧм во усис вевтыс, вежа керка уна дас во нин киссьӧ олысьяслӧн син водзын. Выльмӧдны сійӧс босьтчасны волонтёръяс. Висьталас Анастасия Михайлова. Давно деревня эта позабыта. Поля глухим бурьяном поросли, полынью терпкой, лебедою дикой. Повсюду запах брошенной земли. Сыктывдін районса Ипать грезд чужис 19-ӧд нэмын. Сэки тані лэптісны Соловецкӧй чудесаяс вӧчалысь Зосима да Савватий нима ыджыд пу вичко. Стрӧитісны асьныс йӧзыс, быдӧн зілис пуктыны Ен керкаӧ ассьыс ловтор. Ӧні важ вичко вылын ӧшалӧ юӧртан пӧв. Пу зодчестволӧн памятник, кодӧс колӧ видзны, кыдзи войтырлӧн озырлун. Но кӧлӧкӧл оз юргы, юрбитӧм оз кыв, и ладан дукыс уна дас во нин тані абу. Церковь Зосимы и Савватия Соловецких чудотворцев. Зосима да Савватий нима вичко лэптісны 1874-ӧд воын. Вежӧдісны мӧд вонас. Стрӧйбалы 150 во тырас. Сиктыс ыджыд вӧлі, йӧзлы коліс вичко. Жаль, некутшӧм документ абу кольӧма, кутшӧмджык сійӧ вӧлӧма. Вичко дорӧ важӧн некод эз матыстчыв. Колисны куш пу стенъяс, турунзьӧма гӧгӧрбок. Гоз-мӧд во и Енлӧн керка дзикӧдз киссяс. Но сюрисны бур сьӧлӧма йӧз, кодъяс дасьӧсь спаситны вичкосӧ. Ольга Торлопова шуис: оз лэдз погибнитны вичколы да чужан грездлы. Церковь деревянная, построена из соснового бревна. Вичкосӧ стрӧитісны пожӧмысь. Кӧлӧкӧльняыс эз коль, ог тӧдӧй, кутшӧмӧн вӧлі. Ни фото, ни стрӧитчан план абу. Вичко оліс 30-ӧд воясӧдз. Сӧвет кадӧ вичкояс кисьтісны либӧ лӧсьӧдісны сэні культура керка да клубъяс. Йӧзыс сиктысь мунлісны каръясӧ, и ставсӧ лои эновтӧма. Ипать дорса муяс турунзисны, мельничаысь колис куш изкиыс, керкаясысь сісьмӧм стенъяс. Но важ вичко век на сулалӧ, корӧ отсавны. Уже порядка, я не знаю, 40 лет, наверное, вот она. 40 во тані сулалӧ кушӧн, вевтыс виялӧ. Колян воын вевтыс усис, жугыль серпас. Ми кӧсъям локтан гожӧмнас кад кежлӧ вевттьывлыны, стрӧйбасӧ консервируйтны, мед водзӧ оз кисьы. Гожӧм чӧж «Том Сойер фест» котырсаяс уджалісны Ипатьын. Выльмӧдны сиктсӧ заводитісны школасянь, кодлы тырис 117 во. Мичмӧдісны и гӧгӧрбок, тані лоис скульптураяслӧн быдса сад. Творческӧй пленэръяс вылӧ волӧны татчӧ художникъяс да дизайнеръяс. И стӧча позьӧ шуны, водзмӧстчысь да абу веськодь йӧз отсӧгӧн налӧн серпасъясын кутасны коркӧ югъявны Зосима Савватьевскӧй вичколӧн юръяс. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.